Ate mo kung giyo pa ng balon. Ba, napag wow. Wow, tuwanag ko. Kuya. Hi, smile kuya. Smile bo. Smile. Uy. Adios sa lagi gawas. Excited jo. Oh mana, hilak ba na lalay oy. Hilak ba na lalay. Uli na lay. Ako, ulit lang po, bahala na. Sweet Jutam! Pagani. Ina, mami, yung nagtagod, mami. Ayaw, pag nga na. Kausa naman niya. Tita, jutam teo. Ano magka? Nagdali man ka na mas dark. Yung naong ko. Uli na. Naong ana, nagmimiming mo inapos. Naistorbo man. Jota. Ganahan ko anang kanta ha. Adios ako. Ana, na. Mother, ano ko siya? Happy Mother's Day po, manalita. Happy Mother's Day, Mother. Mimi na, Happy Mother's Day. Ay, kuya, Happy Mother's Day. Oh. Atag na, yung mga regalo. Sige na mo. Regalo mo, nagkapalit sa 100 na katagalon. Pasigasag suga dito. Day, pasigasag suga sa... Mo day niya nakapalit sa mga 100. So, ayuda nga gihata. Give. Wala mag-iski ka. Wala mag-iski. Ay, You hold sa... Ako no, give ni Shreya, Mimi. Oh. You give ka, Mimi. Happy Mother's Day, Mama, Mimi. Oh, kuya ha, managay mo, kuya. Narakang Jutam ma. Oh, sa mga kuya, Jutam. Oh, kuya manin. Shreya to. Shreya na. Thank you for taking care of me when I was a baby until now. You always take time to take care of me. You're always there for me. For me. I love you so much. For me. Oh, very good ka kuya. Kagipalitan makanaw ka ice cream. Napa te. Ang baga apa na ma. Kung saan, andun ako babasa na buuan. Nakajutam na. Asa kay Mother's Day? Kung saan lahat time? Sa lahat mo na? Ay mo gyapon ni kuya. Happy Mother's Day, Mimi. Hamane. Thank you for taking care of me and happy Mother's Day. Alag sinuwat. Happy man. Ikaw ka man. Napa. Ihatag na ho. Kapoy mo hatag daw ice cream. Patak mo. Mainday ha. Happy Mother's Day. Thank you sa thank you. Thank you for everything that you do to us. Injuning duha. Ako rin. Tumira ta na to. Tuas. Nato di ay. From Colleen. Oh, patay ha. Dugay mo mata. Kanay ka Mariplox. Oh, Mariplox. Tapo na mo. Kana si pautot. Harap na. Gutawos jo. Thank you for opening your heart and home to me. Ay, sorry, oh. Mama, I appreciate everything. Tarong hali kung magsigisapot. Aha. O, imo ko din. Saan magabli? Na, gisi ate. Ate.
Isa nag-drawing. Ate Jessa. Oy, maato ka doon ka mo drawing, Jess. Pero, baka nina akong Jess. Emo pod. Kasi nagawa para na. Emo pod. Katong picture ni mga nakatagilid ka. Oo, guwapa. Dala pa. Additional. Oh. Isa man is Ria. Mimi. Oh, si Mimi eh. Oh, lakaw ka. Oh, palit mo ice cream ka. Yay. Ka palit mo ice cream nito ka. Gwapa po to. Your most requested. Ano sa mani? Ay, mo ni agahong gikuan. Thank you, Jess. Blue on ta, anong green man? Di kay green my favorite color ni Jo. Green ka no na ijang ilitok. Nindot green. Puro may green. Okay. Para ba pang-ana, kanang pang-ana. Nay sa likod. Clip. Wala ka, papalit mo ba ice cream ka? Yay! Happy Mother's Day, te. Lakaw, pangutang mo nga to ka.